Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Аҩадатәи Маркула ақыҭаҿы иҟамызт еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла рыхьҽазыҟарҵаша аҭыԥқәа. Ампыл иахьасуаз атәқәа рҿы акәын. Ааигәа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 6 миллионк инареиҳаны аԥара ашьапылампыл маҷ аргыларазы. Абар ҩымчыбжьа ҵуеит Маркула аргыларақәа ирҿуижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан араҟа арыцқьаратә усурақәа мҩаԥган. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аргылара аиҳабы Руслан Тәанба иҳәоит, ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәан ашьапылампыл адәы шеиҿкаахо. Ари ашықәсазы абиуџьет иарбан, мини-футбольное поле ҳҳәоит, стадион Меркулатәи. Уажә ааигәа ҳалагеит, абри 15, 20 мш ҟаҵоит, абетон ҭадыртәоит 100 кубк инреиҳаны, нас сварщикцәа стойки, нас сетка аҭатәуп. Заказ ҟаҳҵоит Урыстәылантәи, иара искусственный газон ҳәа иҟоу иаагоит. 20 метра аҭбаара, аура 40 метра аҭан. Абас иҟалоит. Ну, аргылара 491 метра, нас ограда ҳәа иҟаҳҵо, алашара даара ибзианы иҟаҳҵоит. Уаанӡа проект иарбан лампак, уажәы 16 ҟаҳҵоит. Абри уахынла ианыхәмаруа, ианылашьцылак, агәыр каршәзар иубо, убранӡа алашара бзианы иҟалоит. Нас ахәыҷқәа хәмарлоит, ихааҳҵалак Дәырԥшь ақыҭоума, Лыхны, исгәалашәо, абрахь, абрахь ахәыҷқәа уахгьы-ҽынгьы ахәмарра иаҿуп, даара ибзианы ихааны ирыдыркылоит. Ашьапылампыл асырҭа ҭыԥ аҿы аргылаҩцәа русура еилашуеит, иахьазы адгьыл еиҟарартәхьеит, мышқәак рыла иҭадырҭәараны иҟоуп. Ақыҭа хада Анрик Хәырхәмал иҳәоит, Алада Маркула ҳәа иахьашьҭоу ҩышықәса раԥхьа аҳәынҭқарра ацхыраарала ишыргылаз еиԥш зеиԥшроу ашьапылампыл асырҭа, аха ахәыҷқәа ирцәыхаран уахь ицаны ахәмарра. Уи азы иазыӡбан Маркула агәаны ҳашьапылампыл асырҭа ҿыц аргылара. Анрик Хәырхәмал ҭабуп ахиҳәаауеит рқыҭа иазыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Ари аус анапы аркын ҩышықәса раԥхьа. Нас қьаад шәҟәыла еиқәыршәаны, анхацәа рнапқәа нҵаны ишахәҭаз, уи аганахьала аҿар даара адгылара ҟарҵеит. Нас ауаажәлар рылаланы ишахәҭаз, бзиак еиқәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада иҟынӡа қьаад нертә абас иҟаҳҵеит. Сынтәатәи ашықәс абар нас ҩымз раҟара ҵуазар ҟалап. Иҿыҭны иҳарҳәеит, нас шәпроект ус нагӡоуп, аргыларақәа рылагоит, аргыларақәа шрылаго ҳақәдыргәыӷит, иахьа ишыжәбо еиԥш аргыларақәа иалаган, аусурақәа иаҿуп. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, Аԥсны Ахада аԥхьа днаргыланы Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, аҿар рыхьӡала, Мыркәыла ақыҭа ахадара ахьӡала, ауаажәлар рыхьӡала, абри нас даараӡа аиаша шәасҳәап, аҿар ирыгәҭыхан иҟан. Ҳахь џьаракыр ҳаидтәалан ҳаицәажәома, абри зегьы аҿар ргәы иҭаз абри акәын, иахьа рыгәҭакы нагӡоуп, даара иҭабуп ҳәа идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп ари Мыркәыла ақыҭаҿы. Ақыҭа ауааԥсыра ирҳәоит, аспорт иазҿлымҳау аҿар шрымоу, иахьа ас еиԥш иеиҿкаау ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ анроу, хәыҷгьы дугьы уи рхы ишадырхәало. Ашкол аҿы иҳамоуп ахәыҷқәа ахьазыҟаҳҵаша аҭыԥқәа, аха ас еиԥш ҳаамҭа иақәшәо аҭыԥ ҳқыҭаҿы иахьыҟало ҳазықәдууп, рҳәон дара. Аҿар рыԥсы днаршьоит, еибанарбоит, аспорт, аспорт иалахәу ауаҩы ахаангьы абри абжьысрахьы 80% ихы неигаӡом. Араион ачемпионат ҳәа ианаадыртыз Мыркәылаа зегь раԥхьа аԥхьахәы Мыркәыла ақыҭа иргеит. Тамшь ҳцон, Аӡҩыбжьа ҳцон, ус аныҟәарагьы ыҟамызт, шьапыла аӡы ҳарны Мықә, абра ара ду ахәмаррақәа ыҟан, убри аахысгьы спартакиада аҿын Мыркәыла ақыҭа ҳашкол, шықәсык ҟамлац, анапылампыл, ашьапылампыл, амҵәыжәымпыл, аҩра, аԥара, аԥхьахә ҳахьаҳамгац ҳахәыҷқәа ирацәаӡаны, иахьа абри ҟазҵаз, нас абри ҳзеиҿызкааз ақыҭа азыҳәан ҳәа, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа са сыхәҭаахь ирасҳәоит. Ашкол хәыҷқәа ирҳәоит, аспорт бзиа ишырбо, ашьапылампыл, анапылампыл уҳәа рхы ахьаадырԥшхьоу аицлабрақәа маҷым. Ҳаззыҿцәажәоз рыбжьара иҟан ашкол иалгахьоугьы, дара иазгәарҭон, иахьагьы аспорт аганахьала рқыҭа ахьӡ аҭгара ишазыхиоу. Ашкол салгахьеит, ауниверситет сҭоуп, аха иахьагьы џьара аспорт иазкны аизарақәа аныҟоу, есымша сҽаласырхәуеит, сара мацара сакәӡам, сашьцәа, сашьа, сҩызцәа, зегьы ҳаидгылоит, еиҳараӡак напылампыл акәын ҳара ҳзызҟазаз, иахьагьы уажәраанӡагьы даарагьы аҭыԥқәа ҳгахьан, актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа, насгьы ҳҽалаҳархәуан аспартакиада, араионтә спартакиада, уаҵәҟьагьы аиааирақәа ҳгахьан. Ус ари ашьапылампыл иазкны ҳара даара акрааҵуеит ҳазыԥшуижьҭеи ари. Маркула ақыҭаҿы иргылахо ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵахоит, рҳәоит аргылаҩцәа. Иара убасгьы иазгәарҭоит 10-15 шықәса анҵыра шаиуа. Аԥсны аргылара аиҳабы иажәақәа рыла, иахьазы аиԥш зеиԥшу аспорттә ҭыԥқәа хԥа аргылара иаҿуп. Маркула ақыҭаҿы акәзар, аусурақәа хҭыркәшараны иҟоуп мызки мызки бжаки рыла. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.